Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa, ora nos ta bai ta tratando un tema sigur pa nos sumamente al caso pa loke ta nos consumo di awa aki na Aruba y e calidad di awa cu nos ta bebiendo aki na Aruba. Mi ta sigur pa yama famianan, invita nan pa nan tune in e programa aki awor aki pasobra tin informacion hopi importante ta bay wordo comparti. By the way, mi kier manda un saludo pa tur nos audiencia na Corsou, na Boneiro y en especial nos ta bay anuncia tambe e topico cu nos ta bay ta tratando awe cu tin di haber cu loke ta awa y bo salud. Mi kier introduci mi invitadonan. Mi ta cuminsa cu Margreet Boestra, cu ta acupunturista, e ta sigur ta bin di Hulanda y solamente Hulandes. Y nos tur conoce tambe Leonard de Wind, naturista di Corsou, cu ta bay comparti hopi informacion rond di e tema aki. Asina ta cu mi ta invita bo pa nos bay drenta den e tema aki pasobra e tin di haber no solamente cu mi salud, pero di nos tur. Leonard, danki pa por a acepta e invitacion y bini y comparti ariba un tema asina importante cu ta awa y bo salud. Nos ta mirando cu, por ehempel, turistanan ta bin Aruba y anos a semper nos a broma, mi ta usa e palabra di Corsou, nos a broma o nos a bluff cu realmente e awa di Aruba ta un awa puro, cu ta un awa cu bo por bebe direct for di e kramchi, pero nos ta bin constata den ultimo tempo cu esey no ta e caso. Pero papia nos un tiki of trece nos un tiki na altura kico awa y of con importante calidad di awa tin di haber pa nos salud. E importancia di awa ta masha simpel, awa ta bida. Nos no por biba mas cu tres pa cinco dia sin awa y nos por biba si tres siman sin cuminda. Dus awa ta sumamente esencial pa bida. E calidad di awa cu bo ta bebe tambe ora ta bira sumamente importante pasobra a bira awor aki cu 1% di bronnan cu ta existi na mundo so bo por yega bebe na dje sin niun peliger. Dus esei tambe na kontaminá tur kaminda na mundu i e kontaminashon aki ta pasa den awa pasobra awa ta un supstansia ku por wòrdu programá. Dus awa tin memoria. Dus bo por hasi tur esei. Un otro kos tambe ta ku e desaroyo ku ta tumando lugá awor aki over di awa ta un tiki preokupante pasobra nos ta bezig ta konfia un awa ku ta bini for di kaminda bo no sa, anto e ta wòrdu yená na bòter, anto bo ta bebe ku e konfiansa ku e awa ta bon. Sinembargo, ta resultá ku 56% di tur hende ku ta bebe awa tin den nan achterhoofd un duda ku si en bèrdat e awa ku nan ta bebe ta konfiabel. Dus esei no ta ami ta bisa, ta testnan ku nan a hasi rònt mundu i puntra bo ta konfia e awa ku bo ta bebe i 56% a bisa ku nan tin un duda den e esei. Dus loke nos ta bai trese e ora ei ta kon bo por kue un awa ku bo no ta konfia, anto hasiel un awa konfiabel ku ta bon pa bo salú i ku por oksigená bo, energetisá bo i ta un awa di un kalidat haltu. Margreet, in het Nederlands acupuncturist. Ja. Kan je een beetje uitleggen wat het... Ik heb, Leonard is een naturist en u bent een acupuncturist. Ja. Wat houdt het in? Acupunctuur. Leg eventjes uit. En hoe zit die acupunctuur namelijk samen met het thema die we vandaag hebben? Ja. Acupunctuur is natuurlijk onderdeel van de Chinese geneeskunde. Dat bestaat al duizenden jaren, een van de oudste geneeskundes. En acupunctuur, dus met naaldjes prikken op de meridianen, is een manier om het lichaam in balans te brengen van mensen. Ons lichaam bestaat natuurlijk voor 70% uit water. Water is daarom ontzettend belangrijk. En soms vergeten mensen dat, richten ze zich bijvoorbeeld alleen maar op de voeding, terwijl ze vergeten dat die 70% water water is. Dus het is nogal belangrijk om te kijken wat de kwaliteit van je water is wat je drinkt. En om dat lichaam dus ook weer meer in balans te brengen. Chinese geneeskunde gaat over in balans brengen. En natuurlijk doen we dat met naalden, maar heel graag ook met water daarbij. Om dat lichaam nog meer in balans te brengen. Heel belangrijk. Dus de kwaliteit van het water, want Leonard legde uit zo net dat eigenlijk alleen 1% van de natuurlijke waterbronnen dat wij direct kunnen drinken. De rest van het water moet een proces, moet door een proces namelijk. Wat gebeurt eigenlijk met je gezondheid als het water niet goed is? Nou, er zijn niet goed en niet goed. Er zit natuurlijk heel veel verschil tussen. En wat voor maatstaven voer je daarin? En in Azië zijn ze op het gebied van onderzoek met water veel verder dan wij. Zeker in Japan zijn ze al tientallen jaren enorm grote onderzoeken op het gebied van water aan het doen. Weten ze veel meer over de herinnering van water, wat water vasthoudt aan herinnering en de structuur van water die heel belangrijk is. Maar ook dat het water wat wij drinken over het algemeen, of dat nou flessenwater is of kraanwater, dat dat oxiderend, oftewel verouderend water is. Terwijl zij dus werken met water wat antioxidant is en dus de veroudering tegengaat. Nou, dat is al een enorm goede kwaliteit van waar ze daarmee bezig zijn. Nos ta mirando pues, manera Margaretha a splika nos, en berdat ku struktura di awa tin hopi mas aden ku simplemente un líkido transparente. I ku finalmente tambe tin un efekto den kurpa, spesialmente den forma kon el a pone di oksidante, i awor aki komo antioksidante, e ta bira algu. Bisami ku awa ta oksidante, òf di ki manera, i komo naturista sigur, di ki forma Leonardo tambe ta traha kontra di, kontra bon. Ok, si bo sali for di e punto di bista, ku malesa no por eksistí sin oksidashon òf asidifikashon di kurpa, i ora e awa ku bo ta bebe, mester ta un awa ku no ta kousa oksidashon òf asidifikashon di kurpa. Dus esei ta loke e awa mester hasi. E awa mester bira un awa ku ta eliminá oksidashon, dus esei ta bira antioksidante, i un awa ku mester saka zuur, ásido for di e sistema. Oksidante, pa nos splika un tiki mihó, laga mi pone pa for dummies, pa mi, okay? Oksidá tin di haber ku kontenido metáliko di awa? No. Dus, oksidashon, no. Di forma aki, ki tipo di oksidashon? Ora, ora ku mi skucha e palabra oksidashon, mi ta tende riba frustu. Eksakto. E un manera di frus, pero den bo kurpa. Un ehèmpel mas simpel ta ora bo kòrta apel. Bo ta kòrta apel lag'é para pafó, bo ta mira kon e ta kuminsá oksidá. Dus esei ta un oksidashon visibel. E oksidashon interno ta kousa malesa króniko. Dus esei bo no ta mir'é, bo ta sintié. Awor ta p'esei ta asina importante pa e kalidat di awa ku bo ta bebe ta asina bon. Pasobra esei ta bai determiná naturalmente kombiná ku bo nutrishon, kiko bo salú ta bai ta na final di la kuenta. Bo a usa e palabra acidi, Difikashon. Asidifikashon. Si. Ásido, Ásido. Acidez, zuur. Zuur, juist. E tin te maken ku alkalino, e tin te maken ku pH, pH. Korekto. Esei ta palabra ku mi por asosiá ban di dje, pero kiko ta realmente? Bon, e pH nos ta yama de I di power. ki forma e ta traha negativo kontra bo? E pH ta power of hydrogen. Dus nos sa ku mas fuerte e pH ta, mas chikitu e number. Dus si bo kue, por ehèmpel, un bòter di awa, bo wak riba dje, kiko su pH ta, bo mira, por ehèmpel, pH 5, bo sa ku e awa aki ta 100 bia mas zuur ku bo sanger. Si bo kue un bòter di refresko, e ta para pH riba dje, pero e pH ta banda 2, bo sa ku esei ta 100 mil bia mas ásido ku bo sanger. Dus kiko ta pasa? Pa bo neutralisá un bòter di koi bebe, ku ta un laga bisa un cup di limonada, bo tin bebe 100 cup di awa, ku ta e awa di kranchi ku nos ta bebe ei, i 30 piku cup di awa di esun ku nos ta bai introdusí pa bo neutralisá un cup di limonada. Bo ta papia, por ehèmpel, di kaso aki di awa ku ta bira zuur. Si. Ok? Nos ta bisa ku e asidifikashon. Si. O unda ku e nivel di alkalina di awa ta subi. Nos a yega lesa ku e eksistensia di tumor ta benefisiá mientras mas haltu e asides di kurpa ta, mas benefisio e tumor òf un mihó kaminda pa e proliferá e tin. Di kon? Kiko ta e parti di asides ku ta duna bida na dje i kiko ora ku bo no tin'é ta mat'é? Ok, nos tin, laga mi splika, nos tin Dr. Warburg. Dr. Warburg ta un un dòkter ku a bisa na aña diesnuebe trinta i un, skucha bon, diesnuebe trinta i un, el a bisa niun kanser no por biba den un ambiente ku tin hopi oksígeno. I un ambiente ku tin hopi oksígeno ta alkalino. El a bisa esei na diesnuebe trinta i un, el a haña Nobelprijs pa e deskubrimentu ei, na aña diesnuebe trinta i un. Na aña 2016, ainda nos ta tratando e malesa ei ku un supstansia ku ta kousa asides rondó di dje. Awor dikon? Pasobra e e kurpa, su sèl, bo tin ku mir'el e meskos ku un akuarium. Un akuarium ku tin piská den dje, anto e piskánan ta bira bo kurpa su sèlnan. Nos sa ku un awa di un akuarium daña, e piskánan ta kuminsá bira malu, nan ta kuminsá muri i nan ta kuminsá haña schemel. Den bo kurpa ta sosodé mesun kos. Segun bo kurpa ta bezig, su líkido ta bezig ta daña, birando zuur, loke ta pasa den akuarium, e sèlnan den bo kurpa ta kuminsá transformá. Nan ta bai kuminsá hasi kos ku nan no tin ku hasi pa e simpel echo ku tur sèl tin e sentido di sobrevivensia den dje. Dus e sèl ta bai sobrebibí kreando un tumor, ki maske e tumor ei mata abo. Pero e sèl di naturalesa e ta survive. Awor si bo dunele e loke e tin mester pa e survive, ku ta e asides ei, e ta survive. Margreet, je zei zo net dat in Azië dat er, dat de mensen meer verstand hebben, kan ik dat woord misschien gebruiken, dat ze meer verstand hebben over de kwaliteit van het water. Waarom is het zo dat voor hun zo belangrijk de kwaliteit van het water is? Wat is er daar gebeurd dat hier niet gebeurt? Er is daar meer bewustwording over. Waarom? Ja, waarom? Ja, dat is dus eigenlijk een hele goede vraag. Ik weet dat tientallen jaren de eerste onderzoeken van meneer Emoto naar buiten kwamen over de structuren van moleculen in water. En daarmee is een enorme ja, beweging op gang gekomen om nog meer te onderzoeken over water. En niet alleen de structuur, maar ook nog allerlei andere eigenschappen van water. En, Misschien dat er veel meer mensen daar in die Aziatische kant zijn. En dat ze minder water hebben en meer mensen zijn en dat het water slechter, de kwaliteit van het Ik denk dat het veel meer te maken heeft met dat de Japanners en sowieso Azië, China ook, dat die veel meer bezig zijn met preventieve geneeskunde. Om te zorgen dat mensen gezond blijven, in plaats van wat we hier doen, dat pas als je ziek bent dat je naar de dokter gaat. Ja, daar doen ze het andersom. Daar proberen ze mensen te bekijken als ze nog gezond zijn en te zorgen dat ze gezond blijven. En water is een groot deel van ons lichaam, dus is dat heel belangrijk om gezond te blijven. Ik had een keer ik heb gelezen namelijk dat in de universiteiten van Japan hebben ze een analyse van het water tegenover de verschillende ziektes. En ze hebben ook speciale machines voor gemaakt. En we hebben het misschien over 15, 20 jaar geleden. En dus je zegt misschien dat vanaf Japan die hele Aziatische deel, dat ze Die meer invloed is. bewust Ja, precies, geworden precies, zijn. Precies. En waar het eigenlijk begonnen is, is dat aan het begin van de 19e eeuw, er zijn er verschillende wetenschappers geweest die op verschillende plekken in de wereld hebben ontdekt dat bepaalde volkeren veel gezonder oud werden. Dus 120 jaar in goede gezondheid. Ja, dat is mijn volgende vraag. Want meten is weten. Ja, precies. Meten is weten. En hebben ze nu data die ze kunnen zeggen dat, kijk, goed water is beter leven? Ja, ja, dat is heel Simpel. duidelijk. Alles wordt gemeten en er wordt gekeken. Het zijn aantoonbare dingen, wetenschappelijke testen. Ja, dat is waar wij het over hebben. Ja. Televidente, esaki ta e programa Al Caso tratando un tema asina importante, manera awa, en berdad fascinante. Kico awa ta contene y con awa ta asina importante pa loke ta bo existencia y pa yega na un edad halto cu salud. Esey ta e parti mas importante. Ki bal bo yega na un edad halto anto cu tur soort di malesa cronico acerca. Awo, tur esnan cu ta wak kisas tin un malesa cronico, kico tin pa bo rond di e asunto cu di e awa aki? Ora nos ta bek, nos ta sigui mas ariba e tema aki. No bai leu. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo un servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alaves lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesional ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki di loke awa, òf por lo ménos e kondishonnan di awa den awa, ora ku nan no ta na bo fabor, kuantu daño e por hasi. Promé parti di e programa a splika en bèrdat kon bunita e ta pa yega na un edat grandi i yega ku salud. Nos sa ku tin hopi na nos pais, nos isla, i tambe na islanan Kòrsou, Boneiru, ku ta ku nos tambe den programa, loke malesanan króniko i e forma negativo ku e ta traha ariba loke ta e envehesimentu, e proseso di envehesimentu. Den e promé parti nos a puntra Margreet Boerstra i e ta splika ku ya kaba tin sifranan na Asia, kuminsando for di Hapon, unda ku e kalidat di awa, e reakondishonamentu di e awa ta kondusí ku hendenan ta biba mihó, ta biba mas aña i liber di malesanan króniko i finalmente pues liber di e malesanan mortal ku tantu nos ta skucha di dje. E nos siguiente invitado, onze volgende gast, is Ingrid Kersten, die zit nu in het tweede deel van het programma. En Ingrid Kersten is een natuurgeneeskundige, maar niet alleen natuurgeneeskundige, maar ook een orthomoleculair geneeskundige. Nou, dat zijn hele mooie namen. Leg, leg even uit, Ingrid, wat het allemaal inhoudt. Oké. Die, die natuurgeneeskundige, oké, dat weten Dat we. Maar weet die je. orthomoleculair geneeskunde. Nou, orthomoleculaire geneeskunde is een onderdeel van het hele brede scala. En dan kijken we puur sect naar de moleculaire structuur. Wat gebeurt er in het lichaam? Wat gebeurt er met voeding? Wat gebeurt er met water? We gaan door tot in het hele kleine, de kleinste deeltjes. En we kijken waar in het lichaam wat nodig is. Dus in de stofwisseling zijn bepaalde hele kleine stofjes nodig om bepaalde processen in gang te zetten. Denk bijvoorbeeld aan enzymen, denk aan vitamine, denk aan mineralen. En die stoffen die nodig zijn om het lichaam in een optimale conditie te houden. Dus die orthomoleculaire geneeskundige, de geneeskunde van die orthomoleculair, is het, hoeveel jaren bestaat het? En hoe kunnen wij van de orthomoleculair nu op het eiland, hoe kunnen wij gaan genieten van goede gezondheid door die orthomoleculaire te gaan begrijpen? Of tenminste dat je het kan uitleggen voor onze televisiekijkers en voor mij zeker, hoe het beter voor mij zal worden. Nou, als je met orthomoleculaire geneeskunde bezighoudt, dan kijk je in de grote lijnen, kijk je van wat heeft het lichaam nodig om optimaal te kunnen functioneren? En wat heeft het lichaam nodig? Dat In je normale werk brengt binnen een patiënt. Dan kijken we van naar het voedingspatroon met name en naar het watergebruik, dus eigenlijk ook het drinkgebruik. Mensen die drinken, maar ze drinken de verkeerde dingen, dus ze moeten met name water drinken. Dus je krijgt een patiënt met een chronische ziekte, Ja, precies. Laten we zeggen een diabetische patiënt. En nu, hoe gaat die orthomoleculaire geneeskunde werken voor deze Ja, patiënt? Nou, als orthomoleculaire, ik struikel er zelf 100 keer over, geneeskundig therapeut, weet je de dysfuncties in het lichaam. Dus je weet wat er misgaat. Door goed onderzoek te gaan doen, dus met een goed bloedonderzoek, een goed ontlastingonderzoek, ga je kijken van wat gaat er precies mis Ontlasting, oké, de in het bloed, onderzoek. Oké, je maakt een bloedtest, dat is een deel. Dat is een deel. Die ontlasting, hoe leg je het uit? Wat bedoel je met ontlasting? De mensen mogen een poepmonster maken. En dat gaat naar het laboratorium. En het laboratorium geeft mij een hele mooie uitslag. En op basis van die uitslag kan ik precies zien wat gaat er verkeerd in de vertering. Dus wat gaat er mis in het hele verteringsproces waardoor mensen ziek worden. En van daaraan begin je op te bouwen met, dus dan komt die natuurgeneeskundige erbij. En dan begin je op te bouwen naar een betere levensstijl. Ja, dan gaan we vragen stellen aan de cliënt van wat eet je in de ochtend, wat eet je bij de lunch, wat eet je bij het diner, wat drink je tussendoor. Drink je voldoende water, want dat is het allerbelangrijkste. En op basis daarvan gaan we stapjes maken, gaan we voeding ombuigen en gaan we kijken hoe we met voeding en gezond water het lichaam kunnen optimaliseren. Nos ta mirando, Leonard, ku en berdat e parti ku Ingrid Kersten ta trese aki dilanti, un parti importante. E loke ta parti molekular, kiko ta tuma lugá den área molekular. Ku toch pa na papiamento, ya nos ta sigur ku hopi di nos televidentenan ta pèrdè, manera mi mes ta bezig ta pèrdè aki, ne? Bo splika nos en berdat kon e ta funshoná. E interesante ta, ku bo ta bai hasi un análisis di orina, bo ta bai hasi un análisis di af i di sanger. I for di einan nan ta plama for di otro i kuminsá mira berdat kiko ta bayendo fout. Esei ta loke mi por a komprondé. Di einan bo ta bai kuminsá traha pues ariba un forma sano di kome i eksistí. Kiko mas bo por agregá na esaki? Bon, loke mi por agregá ta ku e parti di af, ta hopi importante pasobra bo tripa einan ta 80% di bo sistema imunológiko ta. Dus si bo tin hende ku tin problema ku baimentu af, esei ta nifiká ku tin algu ku ta very wrong den bo sistema digestivo. I bo sistema digestivo, kaminda si bo tripanan pega, bo tin un problema. Pasobra bo ta bai kuminsá krea atrobe, nos ta bin back riba parti ku nos papia di asides, pero akinan bo ta bai krea putrifikashon den bo tripa. Pero un tripa ku ta pega, Leonardo, un tripa ku ta un ekstremo. Pero ban Tin pone hopi un ekstremo. persona, si hopi, pero ban bisa un persona ku no ta bai af regularmente. Òf ku ta sinta riba pòchi, anto el a kere ku el a bai af, pero realmente e kantidat ku el a saka afó no ta sufisiente. I un parti ta keda atras. Si. Esei Kon tambe ta un dañino faktor. esaki ta? Hopi, pasobra esei ta un faktor. Hende mester bai af kada bia ku kaba kome. Esei ta nifiká ku si bo kome 3 bia 3 pa bia dia. Pa dia, bo tin ku bai af 3 bia pa dia. Sin embargo, bo tin hende ta bisa, mi ta bai af un bia kada Un 3 bes. siman. Si. Dus, e kos aki tin un efekto. A largo plaso e ta bin crea problema den bo sistema y e loke Ingrid ta bisa, bo nutricion ta sumamente importante den e funcion di bo sistema digestivo. Pasobra nos, y manera e professor tambe a bisa semper, esun cu mi studia esaki dje, nos tin e mal custumber den nos comunidadnan cu nos ta guli tur cos cu ta pas den nos garganta pero nos no ta wak e consecuencia di e acto. Anto ora e consecuencia presenta, cu ta e diabetes, e presion haltu, e cancer, e tur e cos ei, e ora nos ke core paga candela, pero ta bo mes tabata bezig ta voet e candela tur e añanan. Anto t'esei ta e loke ortomolecular ta haci, e ta guia bo den un nutricion mas saludabel. Leonard, bo no ta ningun e, bo no ta ningun, con ta bisa, newcomer den e koki, ya bo tin varios aña, nos por a wak bo na television aki na Aruba mes. E den e añanan ku bo tin ta ehersé bo profeshon, bo ta sinti ku nos ta bayendo dilanti ku e forma ku nos ta kome? Nos ta birando mas konsiente òf somewhere nos ta pegá No, mi tin pa un dal ke aros batata sin miserikòrdia? Mi tin un sintimentu Mi ta bis'é ku masha delikadesa, mi ta sinti e kambio ta tumando lugá, sinembargo, No e sufisiente. persistensia pa mantené e kambio, dus e konvikshon pa keda ku e kambio ta hopi difísil. Por, na mi duna bo un ehèmpel, ami ta yega un kaminda mi no ta kome kualke kos, mi ta skohe loke mi ta kome i mi ta skohe loke mi ta bebe. Un hende ta bisa bo, Bon por laga e nèk, bo ta muri tòg. Sí. Mi ta bisa, pero Un bida so bo tin. Sí, ta un bida so bo tin, pero mi ta bisa, un desei ta e kos. E kos ta kon bo ta muri. Desei ta e kos. Pasobra mi por biba te ochenta añ, pero ku fei 55 añ mi ta mankaron, ki bal tin bida? Bo no tin kalidat di bida. Awor dikon bo no ta boga pa bo tin kalidat di bida, anto bo ta stens riba mantené bo na bida dor di remedi? No ta, no ta bida. Anto esei ta e parti ku nos mester kuminsá komprondé. E kos no ta bai dor di kome pasobra kome ta dushi. E kos ta bai kome kos ku ta tene bo vital i salú. Esei ta e sekreto. Awa i bo salud. Esei ta un presentashon ku bo sa hasi aki na Atia, edifisio di Atia, djaweps ku a pasa aki. Pero by the way, tur esnan laga mi tòg anunsi'é pa Kòrsou dia 12 di desèmber na Sentro di Bario Santa Rosa pa shete or di anochi. E mes un seminario chikito ki ta bai wòrdu presentá na Kòrsou, Sentro di Bario Santa Rosa, Boneiru, 14 di desèmber na Habitat, shete or di anochi. Awa i bo salud. E bo ta wòrdu invitá pa bo bai i skucha. Mester paga pa drenta? No, gratis. E ta kompletamente gratis. Nos ta hasi gastunan, hendenan ta drenta gratis. Gratis, tremendo. Awa, nos sa ku e tema ta keda rònt di di awa. Si. Pero biniendo sigur na loke bo a presentá na inisio di di dos parti, ku si nos kome bon, nos bebe bon, nos por yega na un behes saludabel. Bo mes a splikié. Korekto. Kalidat di bida despues di sinkuenta te ochenta bibando un kalidat di bida akseptabel. Si. Nos ta bisa ku ta perfekto, pero si akseptabel. Kon importante awa ta hunga ròl den esaki? I i prinsipalmente pasobra mi ta komprondé bos e tema di awa no ta simplemente awa. Bos ta trata un tema unda ku bo por koi e awa malo ku nos tin, kambi'el i di e forma aki Cambi'é den un awa cu ta bay bira, cu ta bay traha na bo beneficio, na bo salud. Exactamente. Awa ta sumamente importante. Y ta p'esey nos ta bisa awa ta bida. Water is life. Anto, hopi bes bo ta puntra un hende cuanto awa bo ta bebe? E ta bisa bo por ta tres glas pa dia. Sin embargo, ta cientificamente prueba tambe cu mas grandi nos bira, mas nos tin e tendencia di keda sin bebe. Awor e pregunta ku ami ta hasi mi klientenan ta, si bo keda sin duna e mata awa, ki ta pas'é? Klaro no. Tin ta bisa bo ta dal un tres glas di awa, tres gin tonic, dos Coca Cola. Exactamente. Awor ei, bo a dal e gin tonic, bo a daña kos kaba, bo dal Coca Cola, bo a kab'é mat'é. Pasobra si bo midi e pH di gin, ku bo midi e pH di tonic, i bo midi e pH di cola, ta dos bo ta midiendo, dos. Awor imaginá bo a bebe tres kuater kos ku tin un pH di dos. Bo a verzuur bo dia i bo a verzuur bo siman. Awor nos no ta para ketu n'e tipo di kos den pasobra. Awor expliká mi un kos ki, Leonardo, pasobra awor ki bo ta tentando un tema Sí, mi ta serio. tentando e tema serio, Sí, mi sa. pasobra ta ser bisá ku bo ta bebe bida largo ku dos, dos kèlki biña pa dia ku ta, ku ta pa bo salud. Dikon? Biña sí ta traha bon. Kèlki biña tambe ta zuur, sinembargo, e tin su benefisionan. Awor ta p'esei mi ta bisa, eigenlijk. No ta asina si ku nos ta boga pa no bebe alkohòl. Nos ta bisando, bo por dal un beter pa dia, no ta hasi bo nada. Un kèlki biña ku un bòter di biña ta un diferensha grandi. Anto t'esei ta e problema atrobe. Nos no ta kome un pida pan, nos ta kome ekipashi. Nos no ta bebe un serbes, nos ta bebe mitar ka. Dus t'esei ta e eksagerashonnan ku nos ta hasi, nos ta hasi nan diariamente. Awor ta kuantu kos bo kurpa por wanta? Si e no hasi el e den span bo, e ta hasi el e den hasi bo malu. Bisa mi tòg, bo sa, Leonard, den bo eksperensia, pasa mi tòg den e proseso, pasobra nos ta kana den nos bida sin duna e sufisiente atenshon na nos salú, te ora nos bira malu. Ora bo bira malo, bo ta cambia enteramente, como si fuera bo a bira otro persona. Pasa nos toch ariba e proceso ey, y e importante pa ki mi ta pidibe, pasobra e e idea ta cu na cas, bo ta scuchando awor aki, pa e bira en berdad e tema cu nos ta trata aki tin di haber cu bo y cu mi. Ora ku mi mustra na bo, tin tres dede ta mustra riba mi, un riba bo. Ayora, e bèrdat, splika nos esaki, e proseso aki ku ta pasa den un ser humano ora e haña un notisia asina grandi ku tende, bo tin kanser. Sí. Awor, einan atrobe nos ta yega na e tema di awa. Pasobra awa tin memoria. Awor, e memoria ku abo mes ta bezig ta duna bo awa den bo kurpa durante di bo bida, laga nos papia di strès na trabou, preokupashon, rabiamentu, konsumí, tur e kosnan aki ta bezig ta programá e awa den bo kurpa. I ta p'esei e moto, mi ta kere ta bon pa Ingrid splika esei un bes aki, e moto a demostrá ku kada emoshon tin influensia dirèkt riba awa i awa den bo kurpa ta bai karga e emoshon ku abo ta bibá. Awor si por ehèmpel bo ta rabia pa kada kos chikitu, Mi ta garantisa bo ku bo ta bai tin un problema ku bo higra. Ok, laga prome bo sigui. Ma dal un glas di awa i mi bai orina. Si. E awo, e memoria di awa a bai? No. Kua ta e awa ku ta keda ku e memoria? Esei ta esun ba bebe. Esun ka bai ta esun ku ta tei kaba. Awo, bo ta bezig ta papiando aki di memoria kolektivo. Awo, e awa den bo kurpa ta diferente ora e ta pafó di bo kurpa? No, nan a splik'é asina aki. Bo tin kuater pa sinku liter di sanger. E sanger aki ta konsistí di 83% awa. Korekto. Fuera di esei, bo tin kuater bia mas tantu ku bo sanger na líkido linfátiko. ku ta konkluí ku nos tin mas o ménos 20 liter di awa den nos kurpa. Sopongamos ku E 20 liter ei? Sí, e 20 liter ei ta wòrdu influenshá konstantemente dor di kosnan djafó. Enton nos no lubidá, nos tin algu tambe ta influenshá nos ku nos no ta mira, radiashon. Ta un kos ku ta hasiendo daño enorme riba nos yunan, riba nos famianan. Pasobra tur hende ta bibando awor aki den frekuensia di internet, ku radio, ku selular, ku tur e kos. Entonces, esei bo por evitá e straling. Sin embargo, si bo ta bebiendo un awa ku ta kontribuí na kita e asides ku tur e kosnan ki ta forma, e ta bai yuda bo get rid di nan muchu mas lihé. Pasobra si bo ta hañando tur e kosnan aki, anto bo ta usando suplemento òf bo ta usando limonada, bibidanan ku ta hasi e kos pió, bo ta komprendé ku nos ta bezig ta bai patras lugá di nos bai dilanti. Televidentes, bo programa Al Caso tratando e tema importante di awa. Awo, den e ultimo parti di e programa, sigur den e caso aki e dos E tres profesionalnan aki ta bin cu un sistema unda cu e awa por wordo condiciona y cambia, unda cu bo ta bay eleva loke ta e parti alcalino, di oxidante e ta bira antioxidante, e tin un cambio molecular ta bay trece cune y tambe ta bay tin mas zuurstof of mas oxigeno como contenido di e awa. Di ki forma e ta bay beneficia bo y con Ta bai krea e awa ora nos ta bek den e próksimo parti. Nos ta den tempu di awaseru, i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo. Kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas? Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y no soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Botar, mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Nos ta sigui pues cu e tema interesante aki y berdad nos ta bay papia rapidamente con awa por e awa cu nos ta bebe for di kranchi con e ta bay traha na bo beneficio, e cambionan cu por tuma lugar rond di esaki. Pero prome cu nos ta bay splica esaki of cu Leonard por splica un tiki di dje, pasobra nos ta bay tin tambe un splicacion completo cu e testnan cu bos por bay mira boso mes, cu boso mes un wowo con e awa ta worde cambia na parti final di e programa. Pero mi kier puntra Ingrid, Ingrid, Het water neemt op, dus als een, als een recorder neemt alles op wat er rondom jou gebeurt. Of misschien je wordt de stress, als je een hele stress situatie bent, dat, dat water dat gaat een recording maken ervan. Kan je het even uitleggen hoe, hoe zal het slecht, hoe zal het tegen jou werken namelijk? Nou, op het moment dat water heeft een geheugen. Dat is het allerbelangrijkste. En het tweede wat water doet is informatie overdragen. Dus op het moment dat jij. Is er wel een opname? Is er wel een opname als ik in een hele mm -hmm. stressvolle situatie ben? Gaat dat water opnemen? Dus Absoluut. Oké. Omdat het En dat water- gaat in het geheugen van het water. En dat gaat in het geheugen van dat water. En omdat het water informatie overdraagt, dus eigenlijk een transportmechanisme is, brengt hij dus alles over op de andere cellen in het lichaam. Dus op het moment, en dat heeft meneer Emoto ook aangetoond, op het moment dat je heel lief tegen het water praat of heel lief zingt, dan krijgt het water een hele mooie kristalstructuur. Structuur. En dat ziet er heel mooi uit. Zet je dat water, maak je dat water in gesprek met een heel lelijk gesprek en ga je vloeken tegen dat water, dan krijg je dus een hele grove, grote structuur. Dus En als juist water aanwezig is in de planten, misschien ze zeggen ook dat je lief met de planten gaat praten. Absoluut. Dan gaat Heeft je het te plant maken misschien met het water, dat het vloeistof in de plant? Ze Kan zeggen zijn. als je je plant water geeft en je praat daar heel lief tegen, dat die mooier gaat groeien. Maar waar het eigenlijk om gaat, is dat die hele mooie, liefdevolle structuur van dat water hexagonaal is. En dat hexagonale water, dat heeft een hele kleine moleculaire structuur. En dat is nou net het water wat wij in ons lichaam juist nodig hebben. Die kleine hexagonale structuur, daarmee gaat alles met het water makkelijker de cel in en de cel uit. En dat is eigenlijk wat onze gezondheid ten goede komt. Oké, okay. Ta den caso aki ortomoleculair, e parti ortomolecular di awa. Bo ta explicando pues cu e awa di un forma, ora cu nos bay den su structura molecular, di un forma hexagonal, e ta transporta, e ta alimenta e celnan miho y e ta saca tambe stikstoffen miho. Di con? Sobre e cel, ora cu bira hexagonal, e por traspasa e barera, e celwand, mucho mas miho. Anto, ora bo tin e cel grandi, cu e awa tin normalmente, e ta bounce, e no por drenta. Anto, ta p'esey, lugar di bo hidrata, bo ta bebe awa, pero bo ta bay sake na baño mas tanto, cu bo ta tene. Anto, ta p'esey, bo por ta deshidrata bebiendo awa. Anto, den caso aki, e awa, bo ta haci uso di dje sigur, di calidad cu ta awa. Bo ta haciendo un presentacion, e presentacion cu bo ta haciendo na ATIA, e presentacion cu ta bay tuma lugar na Corsou, na Centro di Bario Santa Rosa, y na Boneiro, na Habitat 14 y 2 di december. Bo ta bay haci presentacion di un ekipo. Si. Y e ekipo aki tin e condicion, nos ta comprende cu no ta un ekipo economico, No. pero e ta un ekipo cu sigur por bay trece un cambio tanto pa bo como henter bo famia. Ora cu bo wak rond di famia henter, y ora sigur e costoso di dje ta por reduci practicamente na bon salud y na bon existencia. Si, e ta bay un cambio radical. Pero papia nos un tiki toch pasobra, mi ta comprende cu bo kier toch pa hendenan por mira e pruebanan y despues bo por haya un miho introduccion ariba ekipo mes ta, Si, con? Correcto. Pasobra seeing is believing. Anto ora nos hasi e testnan, bo ta bay comprende. Pasobra si mi bisa bo e awa cu bo ta bebiendo no ta bon pa bo, bo ta bisa mi si, pero awa ta awa. Ah, si. Sin embargo, Transparente. un ta tur awa ta awa. Anto, esey ta un cos atrobe cu mi ta bisa tur bia. Awa ta transparente, manera bo mes a bisa. Pero e calidad di awa no ta tur bia mesun cos. Y nos ta mustra bo. No, anto, ora bo mira, anto escucha, ta auditivo y auditivo, bo ta bay ripara cu, epa, visual, e ta impacta bo, so. E cos aki ta impacta hende. Ta un cos increibel pa bo mira e calidad di awa nan cu bo tin, kico bo ta bebiendo, kico bo sa bebe, y e muestra nan cu nos ta duna tambe, nos ta scoge e awa nan cu mas ta waro bebe na e lugar nan cu nos ta duna Awa di presentacion. boter, anto. Si, e awa di boter, y nos ta test tambe e awa di e bario. Y nos ta test de ori e awa nan e compara cu nos awa. Anto, bo ta bay mira e diferencia nan. Con e cambio, so, nos ta papiando di subi e alcalino, di converti un awa di oxidante na antioxidante, trece e cambio molecular cu ta bira e forma hexagono cu ta bay por alimenta y saca e afval di manera mas facil y finalmente pone mas zuurstof zuurstof den adicional. curva. Esey ta loke mi ta comprende Esey no ekipo ta, cu ta. Si. E proceso di ekipo aki, cuanto ta tarda? Con ta funciona eigenlijk? E ta E ta un ekipo cu bo por tin na bo cas y ta simplemente conecta e awa di kranchi na dje y produci e calidad di awa aki despues di dje? Asina facil ta, si. Djis conecta na bo kranchi awa, habri kranchi y bebe. Asina facil ta. E, di, di, ki, di ki manera bo ta kere e, e programa aki su intencion, kisas ta e por bin cerca e televidentenan cu kisas nos ta haciendo un infomercial. Di ki manera bo ta kere e por yuda tur esnan cu ta mirando e programa? Ami, dia m'a e presentacion, mi tabata sa di teoria, m'a mira e presentacion, mi a trece e aparato den mi cushina mesora. Dicon? Pa mi yuda mi bisiñanan, mi famianan y tur hende cu mester di un awa di un calidad halto. P'esey m'a hacié. Nos ta spera pues cu di e forma aki nan ta convence bo pa en berdad bo ta consciente cu e awa cu bo tin cu bebe ta e awa cu e ekipo aki ta produci pa bo. Lo ta lo bo ta bay scuchando mas di e ekipo aki den un futuro cercano. Mi kier a gradici Leonardo de Windt como Ingrid Kersten y tambe Margreet Boerstra cu tabata cu nos awe. Danki na bosnan pa di e forma aki en berdad bin presenta mihor salud pa pueblo di Aruba. Masha danki. Na tur esnan na cas nos ta spera di por informa bo. Nos ta invita bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier. Di nos, cu amor pa nos isla. Mi nomber ta Ivanuar van der Linde, tur hende aki na Aruba conoce mi como Anuar. Mi ta un mucha homber humilde di e bario Savaneta, caminda mi lombriz ta dera y nan m'a nace. M'a nace cu den mi hende lamanan, manera nos ta bisa. Einan e experiencia cuminsa fei chikito bayendo na amigo su casnan cu tin cas canti awa. Anto fei chikito, fei seis, shete aña caba ya nos ta hinca den awa. Einan bo tin zeerover mee cu ta e gran parti di nos famia tambe, e besliknan. Cu einan gran experiencia bin di tur mainta mo di bisa bo ta mira e tugboat di Valero ta pasa bay. Un dia mi welo puntra mi kico lo mi ke bira ora mi bira grandi. Anto mi a bisa e un kapitan di barku. Anto esei nunka bo ta chikitu, bo ta chikitu bo no ta pensa ku mo di bisa e dia yega manera awe mi ta un kapitan di barku ku mi a siña p'e. Pero fei chikitu kaba bo ta wak e ta bin i apesar di a lanta musiko tur hende verwagt ku lo mi lo mi keda den muzik, biba di muzik, pero no, ora bo bai Hulanda mi a studia pa pa kapitan di barko i esei ta loke mi ta awe ku ku mi ta proud di dje i mi wela a sera su wowo bai laga mi proud di dje tambe paso el el a verwagt ful un otro kos di mi di apesar di e bida di musiko ku el a kere den musika lo mi keda pero awe mi ta kere nan ful famia ta proud di mi. E trabou maritimo ariba lamá aki ta un trabou masha dushi mes pasobra e ta uitdagelijks. Ke men no ta tur dia bo tin e tur dia ke men bo ta lanta bin traha ku ai no awe ta bo sa e trabou aki ta meun ku otro dia no e trabou aki ta un trabou uitdagelijks ku bo ta bezig trahando ku diferente tipo di barko manera crude oil, LPG, bo tin e platform anto e ta un trabou uitdagelijks ku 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 bo ta bo ta lanta mainta ku bo sa ah oke ban wak ki tin awe oke awe maniobra ta bai ta otro pasobra esei tambe tin ku bo tin un boto grandi ta nabegando anto vooral manera supply manera esaki ku ta Karel di ku tin tres motor i e no ta dje fácil ai pa bo pega fácil manera ku hende ta pensa ku bo ta yega ah no pasobra e boto ta grandi bo ta yega pega kiamen tur dia e trabou ta ta otro i esei ta e parti mas great ku tin den e trabou aki pasobra bo ta lanta mainta ku bo sa ku manera bo tin binti aña ta traha anto e binti aña tur dia e trabou ta meun ku papel òf algu awe tur dia tur tur kos ta otro tur kos ta otro. Aruba tin dos area di e parti offshore. Parti offshore nos tin e anchorage area y nos tin e maintenance area. E anchorage area ta un un area caminda cu tur barco ta bin ancra y nan servicionan ta wordo duna tanto via agencia, agencia ta contact a nos como supply vessel pa nos por provone nan e servicio, e miho servicio profesional na e barconan cu tin para aki fo. E antes ta tin demasiado barco, demasiado barco para aki fo cu a nos, tanto a nos como supply vessel y agencianan cu ta nos localnan ta ta biba di dje. Pero awo mirando e e fee cu ta cobrando kifonan no tin masha actividad kifonan mas pa motibo di e fee ey cu awor hisa. Anto, ya, esnan ku no ta biba riba lama òf no ta biba di e trabou aki no sa kiko ta pasa kifó. Mayoria barku ku ta ta den awa teritorial di nos awa ta lanta bai bai 12 mia pafó pasobra nan bo tin e awa internashonal, nan ta hankra einan i einan nan no mester paga. I ki ta pasa ta e ora ei botonan venezolano ta bin e ora ei nan ta bin duna nan e servisio pafó den awa internashonal. I esei tambe nos tin ku tene kuenta na dje ku nos ta nos tur ta biba di dje, nos ta biba di dje. Si tin trabou, si tin trabou nos ta biba di dje, pero tambe mester tene kuenta na e fi ku a ser poni einan ku ta un ta un gran daño pa anos nos mes komo komersiante ku ta dunando servisio na e tipo di barkunan aki. I mas bien ta agensia ta esunnan ku ta tambe ku ta Ta sinti e hopi, paso no lubida ti ta un barco cu yega Aruba mester tin su agencia cu por represente. Y ya, ya nos ta representa e agencia, nan ta duna nos trabao, nos ta representando e agencia pa duna nos mihor servicio y esey ta asina nos ta biba di dje kinan. E parti di maintenance area, esey tambe tin un fee cune, pero esey mi no por bisa precies kiko e fee ta. E fee pa bou mi no sa kiko ta eigenlijk, pero. Tòg e parti maintenance area no ta wòrdu bishitá hopi den sentido di ku kualke barku ta yega ankra einan. E ta un barku ku mester bai den reparashon òf ku tin hull cleaning e ora ei e barku ta yega e maintenance area pa modo ku por hasi su trabounan nesesario ku mester wòrdu hasi einan. Pero tur loke ku tin den e parti anchorage ta komo un ankra einan bo ta hasi crew change ta wòrdu hasi, bo tin hiba provision, baha provision, bo tin heavy lifting, heavy cargo. Tur eseinan ta loke ku ku nos ta hasi kifo kifonan ku e hidra e kompania Hidramar Offshore Services. Di nos, cu amor pa nos isla.